ka Tampuran. TPQ TPSQ Al-Munawwarah, Jorong Sungai Tambang 4, Nagari Kunangan Parit Rantang. Masuk, masuk dalam, tarik, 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 tarik. Tetap jalan dalam barisan ya. Ah, masuk tu. Coba-coba tekan ulang lai. Jalan saparo ambiak yo, saparo ambiak jalan. Jalan saparo ambiak, jadi ambiak sado jalan. Apa kau nak apa? Kuek-kuek ko gue. Ini bunda-bunda kerennya nih. Soto lo 5 hari kira. Oh, mangapo tu? Itu di simpang, belokan. Belokan itu. Kepala launan. Ini tabalik deh. Sama Pak RT, Dek, sama Pak RT. Lambek-lambek lah. Anda memasuki Sitinjau Lauik. Sitinjau Lauik, Pak. Weh, baranti lah tibo dinyo. Isi je nan malenggang lah ponek tu, raso ponek deh. Udah mau balik ke masjid. Aklan sama Mira, diajak Mira, Aklan. Iya. Up, belok sini. Min, anak ayah ajaan, Min, masaknya belum, Min. Woi. Woi. Kok tepotong kalian ah? Belakang. Ngapo kalian ka tongah? Kang. Masuk dalam tu. Ko santri nan sorang ko ngapo kah?